Sign up. Normalement, ça range, ouais. Bridge up, jump. As fast as possible, guys. Jump. Get the Oka. On y va. Get the Oka. Get secondary points and get ready to load Jimmy. Nom de Zeus, t'arrives à le prendre? J'ai le point. Pointé. Go les gars. Nom de Zeus. Ah zut. Allez, pas vas-y, vite. C'est pas l'option. Bridge tour, de nouveau. Go. Prends. Parfait. GG, mec. Tu diras GG après. Il a aucune chance. Il dira GG quand il sera mort. Attendez mon truc, all DPS. Attendez mon Blops. T'as le temps, je pense. Ouais, j'ai pas eu le temps de rester. Ouais. Tire dans le vide. J'arrête de tirer. Ok, go. Piu. Il meurt vite là. Piu. Ah, c'est. Oui, là, il meurt vite, là. Il est en structure, il a 2 PV. Hop, pouf. Enfin, en Go de structure, pas. il est. Ok, d'accord. Il est mort. Voir sur le pod. Warpod. Ah. Bye bye. Fais gaffe, Rakela, t'as mis tes drones sur ma gueule. Hein. J'essaie en bas. 400 millions dans Bien joué. Allez, cloak up. Bah t'es parti trop tôt, j'ai pas eu Et le temps de 80. jumper. De quoi? Ouais, j'ai quelqu'un avec moi ici, Gabriel Tulle. Tu m'as laissé Ah, derrière. 5 tulle. J'ai pris le de Zeus qui était décloqué à côté de moi, que j'ai rebridgé encore. C'est que t'étais pas au bon endroit. Ouais, j'étais